Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 137 адӕймаджы, афтӕмӕй баисты иу минӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы арӕнтӕ куы байгом кодтой, уӕдӕй нырмӕ хӕцгӕ низ рабӕрӕг 964-мӕ. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Марина куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй иртӕстытӕн сӕ фылдӕры рдӕг равдыста вирусы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дохтыртӕ зӕгъынц, уӕззау уавӕр сӕвзӕрд. Рынчынтӕн бынӕттӕ нӕ фаг кӕнынц, афтӕмӕй дохтыртӕ дӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 200 рынчынӕй фылдӕр. Бирӕвӕрсыг медицинон центры ис 66 адӕймаджы. Ковидӕй рынчынтӕн раивтой сывӕллӕтты рынчындон. Уым та ныртӕккӕ 130 адӕймаджы ис. Хицауад архайы коронавирусӕй рынчынтӕн бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕныныл. 31 адӕймаджы ныртӕккӕ сты Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ Хуссар Ирыстоны цы госпиталь байгом кодтой, уым. Ӕфсӕддон специалисттӕ бавнӕлдтой уынгтӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ дезинфекци кӕнынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй ныссыгъдӕг кодтой 128 000 квадратон метры. Бӕстыхӕйттӕ, агъуыстытӕ, уынгтӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ дезинфекци кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылды 15 службӕгӕнӕджы, пайда кӕнынц сӕрмагонд техникӕйӕ. На сегодняшний день спланировано проведение дегазации завода текстильной промышленности БТК-4 Южной Осетии. Значит, на данном этапе задействована техника войск РХБ защиты, а именно авторазличная станция АРС-14. Также производим дегазацию внутренних помещений завода, обрабатываем их при помощи спиртового раствора 70%.